Good morning, viewers. Madhya Pradesh aro Rajasthan te 12 bacha cough syrup khai kena mura piche te central sorkar pra 5 saal aro etu laga niche bacha khan cough syrups istemal kura upor advisory dishe. Directorate General of Health Services pra advisory dia te janaishe ki 2 saal niche bacha khan ke cough syrups nadibo lage aro 2 to 5 years bacha khan ke cough syrups dia toh recommend nakore. Ministry pra janaishe ki bacha khan cough kura toh self limiting ase. Etu laga matlab bacha khan dawai nakhaile bi nijor bhal hoi jai. Ministry pra sob state aro union territories laga directors of health services khan ke chithi likhi kena dia te advisory toh across government dispensaries, district hospitals aro medical institutions khan te implement aro disseminate kuribole janaishe. Report hisab Madhya Pradesh te nota bacha spurious cough syrup kha piche te murishe aro Rajasthan te bi tinta bacha murishe. Union Health Ministry pra janaishe ki bacha khan cough, cold aro fever nishina symptoms dikha te cough syrup kha piche te kidney injury aro health bia hoi kena jaishe. Hadsa hua upor National Centre for Disease Control, National Institute of Virology and Central Drugs Standard Control Organization laga joint investigation team pra affected jaga visit kuri kena samples collect kurishe. Samples collect kura khan test kura te diethylene glycol nahoile bi ethylene glycol kuntu severe kidney damage kure etu thaka pa nai. Etu nishina Madhya Pradesh State Food and Drug Administration pra tinta samples test kura te DEG aro EG laga presence thaka nai. Ministry hisab MP sorkar laga request te Tamil Nadu FDA pra Tamil Nadu Kanchipuram te M/S Sresan Pharma laga manufacturing premises pra Coldrif cough syrup samples lui kena test kura te DEG toh beyond permissible limit thaka paishe. Etu karan Tamil Nadu sorkar pra Coldrif cough syrup ban kuri kena market pra hatai dibole order dishe. Sorkar pra notun advisory issue kura toh healthcare te bacha khan safe thakibole nimite ase. Sorkar pra regulations mazbut kuri kena non-drug alternatives encourage kura toh aha samay te aro enika hadsa nohobo nimite ase.